Shalom adik-adik, shalom papa, shalom mama. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Nah adik-adik, sebelum kita mulai kebaktian, yuk kita bernyanyi bersama yuk. Bertambah-tambah kasihnya. Bertambah-tambah. Bertambah-tambah dalamnya, bertambah-tambah lebarnya, bertambah-tambah tingginya, kasih Yesus dalamku. Bertambah-tambah dalamnya, bertambah-tambah lebarnya, bertambah-tambah tingginya, kasih Yesus dalamku. Dalamnya lebih dari laut, lebarnya mengelilingi bumi, tingginya tinggi sekali, kasih Yesus dalamku. Dalamnya lebih dari laut, lebarnya mengelilingi bumi, tingginya tinggi sekali, kasih Yesus dalamku. Nah gimana adik-adik? Sudah senang kan? Biar kita tambah semangat, yuk kita tepuk Yesus. Tepuk Yesus. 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 Yesus, Yesus, yes. Adik-adik, sebelum kita mulai ibadah, buka dulu Alkitabnya. Injil kita hari ini adalah dari Markus 4 ayat 35 sampai 41. Dibuka ya. Nah, setelah itu kita menyanyikan lagu Selamat Pagi Bapa. Selamat pagi Bapa, selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih atas anugerah-Mu, semalam telah berlalu. Ku memuji, ku bersyukur, memuliakan nama-Mu. Allah Bapa, Putra Roh Kudus, terima kasih. Lipat tangan, tutup mata, kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, terima kasih Tuhan, Engkau memberkati kami pada hari ini masih dalam keadaan sehat. Tuhan Yesus yang baik, sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu. Kiranya firman-Mu menjadi pelita bagi kehidupan kami. Amin. Nah, adik-adik, Kak Flam baca ya. Markus 4 ayat 35 sampai 41. Angin ribut diredakan. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak dan membawa Yesus beserta mereka dalam perahu, di mana Yesus telah duduk dan perahu-perahu lain juga menyertai Dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan Dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun takut kepadanya?" Adik-adik, sebelum kakak menceritakan firman Tuhan, kita saksikan dulu tayangan berikut ini. Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Suatu hari Tuhan Yesus mengajar orang banyak dan orang-orang mengelilinginya. Sore harinya Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya untuk pergi bersama naik perahu. Lalu Tuhan Yesus dan murid-muridnya naik ke perahu. Kemudian perahu mereka berlayar diikuti perahu lainnya. Di dalam perahu Tuhan Yesus tertidur.
Tiba-tiba mengamuklah angin topan. Gelombang air itu semakin tinggi. Perahu mereka kemasukan air. Mereka dalam bahaya. Murid-muridnya membangunkan Tuhan Yesus. "Guru, tolonglah, kita binasa." Tuhan Yesus bertanya, "Mengapa kalian takut?" Tuhan Yesus berteriak kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin dan air itu pun reda, dan danau itu menjadi teduh sekali. Tuhan Yesus bertanya, "Mengapa kalian tidak percaya?" Angin dan air di danau itu menuruti perintah Tuhan Yesus. Orang-orang sangat takut dan heran, lalu bertanya, "Siapakah sebenarnya Tuhan Yesus itu?" Bahkan angin dan danau pun taat kepadanya. Nah, adik-adik sudah lihat ya tayangan tadi. Nah, siapa yang pernah takut lihat hujan, ada petir, ada kilat juga? Nah, Kak Flam juga takut adik-adik ya. Ada nggak yang kira-kira bisa menghentikan hujan, petir, dan kilat? Bisa nggak? Mama, papa? Oh, nggak bisa adik-adik ya. Yang bisa menghentikan hujan, kilat, dan petir itu hanya Tuhan. Sama adik-adik seperti murid Yesus dan Tuhan Yesus ketika berada di Danau Galilea, sedang di sebuah perahu, mereka ketakutan adik-adik. Padahal ada Tuhan Yesus sedang tertidur. Nah, adik-adik, murid-murid Tuhan Yesus itu menyangka bahwa Tuhan Yesus tidur dengan tenang itu tidak peduli sama mereka. Mereka menyalahkan Tuhan Yesus, kenapa tidak menghentikan hujan, petir, dan kilat. Tuhan Yesus bangun dengan tenang menghardik air. Maka seketika itu juga angin dan taufan berhenti. Adik-adik, sama seperti murid-murid Tuhan Yesus. Sebenarnya murid-murid Tuhan Yesus itu adalah para nelayan. Kenapa mereka takut? Apalagi mereka sudah tahu di dalam perahu itu ada Tuhan Yesus. Nah, adik-adik pernah nggak merasa khawatir seperti itu? Misalnya kamu itu mau ujian, kamu udah belajar, udah sungguh-sungguh, lalu kamu berdoa. Tiba besok harinya, kamu nggak yakin akan kuasa Tuhan, akhirnya kamu menyontek. Jadi adik-adik harus percaya mukjizat Tuhan. Adik-adik kan sudah belajar ya, dan sudah berdoa juga. Pasti Tuhan berikan nilai yang bagus. Nah, adik-adik, kita kan sekarang sedang di rumah ya karena virus corona. Adik-adik juga jangan khawatir. Bilang mama, bilang papa, jangan khawatir. Tuhan akan memberikan mukjizatnya untuk melenyapkan semua virus-virus bola-bola merah. Jadi adik-adik harus yakin dan percaya bahwa Tuhan Yesus itu sangat hebat dan luar biasa. Nah, adik-adik, sekarang Kak Flam tantang nih adik-adik untuk menyebutkan mukjizat apa yang pernah adik-adik rasakan selama ini ya. Sekarang ambil botol, lalu kita mainkan ya, kita putar ya. Sekarang giliran Kak Flam nih. Adik-adik, mukjizat yang pernah Kak Flam rasa itu waktu kakak pernah jatuh dari motor. Nah, menurut orang-orang seharusnya Kak Flam itu udah berdarah-darah adik-adik. Tapi Kak Flam bangun dari motor sambil ketawa begini. Puji Tuhan tidak ada yang terluka. Nah, adik-adik, itulah kita harus percaya dan beriman kepada Tuhan bahwa Tuhan itu sanggup memberikan mukjizat apa yang kita butuhkan. Nah, sebelum kita berdoa, yuk kita bernyanyi lagu Tuhan Besertaku. Daki, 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 daki gunung yang tinggi. Ku turun, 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 turun lembah yang dalam. Ku melintasi padang rumput hijau terbentang. Yesus besertaku. Ku terbang, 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 terbang luar angkasa. Ku selam, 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 selam dalam samudra. Ku dayung, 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 dayung perahu di sungai. Yesus besertaku. Di kanan kau ada, di kiri kau ada, di atas dan di bawah kau ada, di surga kau ada, di dukaku kau ada, karena Engkau Yesus. Nah, adik-adik, begitulah firman Tuhan minggu ini. Nah, mari kita bersatu dalam doa.
Bapa yang baik, terima kasih Tuhan, kami sudah mendengarkan firman-Mu. Tuhan, kami yakin dan percaya bahwa Tuhan mampu memberikan mukjizat yang dibutuhkan oleh kami. Bapa yang baik, ampuni segala dosa kami supaya kami layak mendapat berkat-Mu. Amin. Sampai di sini ibadah kita kali ini. Jangan lupa jaga kesehatan adik-adik. Tuhan Yesus memberkati.